Уӕ изӕр хорз! Нырӕй фӕстӕмӕ, куыд зӕгъат, афтӕ. Ӕмбӕлдзыстӕм нӕ телеравдысты ӕмӕ зонындзинӕдтӕй фӕлварӕнтӕ дӕтдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Фӕйнӕ фондз фарсты вӕрдзыстӕм нӕ архайджыты размӕ. Дзуапп сын зынтӕй куы арой, уӕд сын-иу баххуыс кӕндзыстӕм. Амонӕгӕн йӕ бон уыдзӕн мӕнг дзуаппытӕй иу айсын, фарст баивын, науӕд та нӕ архайӕгӕн ратдзыстӕм хионмӕ, зонгӕмӕ кӕнӕ хӕлармӕ бадзурыны фадат. Иу минутмӕ йӕм уый хъуамӕ фӕкӕса. Ахӕм у нӕ фӕтк ӕмӕ райдыдтам, куыд зӕгъат, афтӕ. Абон та нӕ уазджытӕ сты Уазиты Зӕлинӕ ӕмӕ Касаты Аслӕнбег. Ӕгас цӕут. Изӕр хорз. Зӕгъут-ма, истӕмӕй тыхсут? Нӕма. Зӕлинӕ? Тох кӕнӕм тыхстдзинадимӕ. Байхъуыстат мын хъазты фӕтк цы уыдзӕн, уымӕ. Исты фарст уӕм кӕд ис, уӕд ӕй ныртӕккӕ раттут. Уымӕн мӕ фӕстӕдӕр уын ахӕм бар нал ратдзыстӕм. Мыййаг куы ахауон, уӕд ӕм дохтыри? Хаугӕ ничи акӕндзӕн, Аслӕнбег, бауырнӕд дӕ, Зӕлинӕ, ды цӕмӕй тӕрсыс? Афӕлварӕм. Бафӕлварӕм. Хорз уӕдӕ, баныхас кодтам. Ӕмӕ, Зӕлинӕ, райдайдзыстӕм дӕуӕй. Иу хатт ма уын нӕ абоны фембӕлды фӕтк радзурдзынӕн. Цалынмӕ фӕрстытӕ зонат, уӕдмӕ уын фӕйнӕ иу хатты уыдзӕни спайда кӕнын ахӕм гӕнӕнтӕй, куыд бадзурдзыстут хион кӕнӕ хӕстӕгмӕ, цӕмӕй уын раст дзуапп зӕгъа, кӕнӕ уӕ бон уыдзӕни фарст баивын, Кӕнӕ та мӕнӕн уыдзӕни уыцы бар, цӕмӕй мӕнг дзуаппытӕ иу айсон. Райдыдтам. Зӕлинӕ, дӕуӕй. Ага. Уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ фыццаг фарст ма нын равдисут. Цы хуындысты Нарты Уӕрхӕгӕн йӕ фырттӕ? Зӕлинӕ, уыныс цыппар варианты дзуаппытӕн ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Никуыцӕй ницы хъусӕм, никуыцӕй ничи ницы дзуры, дзуапп дӕтты ӕрмӕстдӕр Зӕлинӕ. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Хӕмыцы ма Уырызмӕг уыдысты Ӕхсары фаззӕттӕ кӕнӕ та ӕхсӕртӕгы. Уӕрхӕгӕн Сосланмӕ Батрадз нӕ, уӕдӕгӕтӕгмӕ Сырдон дӕр ӕнӕмӕнг нӕ. Афӕлварӕм Ӕхсары мӕ Ӕхсӕртӕг. Ӕхсары мӕ Ӕхсӕртӕг. О. Бӕлвырд ахъуыды кодтай? О, бӕлвырд ахъуыды кодтон. Ӕнцондӕр мын у уымӕн, ӕмӕ Хӕмыцы мӕ Уырызмӕг Уырызмӕг кӕй зонын, фаззӕттӕ. Ӕхсары мӕ Ӕхсӕртӕг. Дыккаг дзуапп дӕм нӕ уыдзӕн? Нӕ, нӕ уыдзӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, Уазиты Зӕлинӕ ацы фарстӕн радта дзуапп Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст у ӕви нӕ. Раст дзуапп радтай, Зӕлинӕ. Арфӕ дын кӕнӕм. Ӕхсызгон мын у. Уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг стод иу хатт ма зӕгъын, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Хӕмыц ӕмӕ Уырызмӕг дӕр фаззӕттӕ уыдысты. Мӕн ма цӕмӕй фӕрс? Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ бахъуыды кодтон. Ер мын уый баххуыс и, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп дӕтгӕйӕ. Ага. Мӕ дӕ уӕд Гӕтӕг ӕмӕ Сырдонӕй куы бафӕрсон, уӕд та? Дзуапп радтон. Дарддӕр Аслӕнбеджы фӕрс. Афтӕ. Бамбӕрстон дӕ. Эмӕ хорз, Аслӕнбег. Ныртӕккӕ фӕрсӕм дӕу. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, Аслӕнбеджы фарст ма нын равдисут. Цас у йӕ фӕзуат Цӕгат Ирыстонӕн? Цыппар варианты дӕ цуры Дӕ хорзӕхӕй, кӕцы дӕм дзы кӕсы раст, уымӕ мах дӕр байхъусдзыстӕм. Стӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ хъуыдытӕ раргом кӕнай, кӕцырдӕм цӕуы дӕ хъавд ӕмӕ кӕцырдӕм у дӕ хъуыды, уый тыххӕй. Тынг цымыдисаг фарст у фыццаджыдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзуапп ын нӕ зонын, фӕлӕ ӕнӕмӕнг мӕхи бафӕлвардзынӕн. Уыимӕ. Мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, нӕ гыццыл Ирыстон, Шамил афтӕ загъта Джыккайты дзӕнӕт фӕбада, уӕдӕ ма Ирыстоныл иту сывӕр нӕ хӕхтыл, кӕддӕри Иугонд Штаты, Америкӕйы Иугонд Штаттӕй стырдӕр нӕ уаиккой. Ӕмӕ куы фӕрӕдион, уӕддӕр уадз мӕ фӕрӕдион, фӕлӕ уӕддӕр хӕдон кӕрцӕй хӕстӕгдӕр ма 8000 ӕмӕ 800 квадратон километры уӕд. Дӕ дзуапп. О. Кӕронбӕттӕн. О, география мын ӕртӕ уыди. Нал хъуыды кӕныс? Нал хъуыды кӕнын. Ӕртӕ мын уыди география. Дӕ зӕрдӕ дарыс ӕмӕ уыцы дзуапп раст. Куы нӕ уа, уӕд прӕфтӕ уӕд. Хуыцау нӕ фылдӕр фӕкӕнӕд. Ӕмӕ куы нӕ уа, уӕд та? Куы нӕ уа, уӕддӕр Ирыстонӕй нал итдзынӕн. Ӕрзайдзынӕн кӕрдӕджы халӕй искуы ӕмӕ цӕудзӕн мӕ Иримӕ мӕ цард Галуанты Галуанты Людмила. Людмилайы ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Зӕлинӕ, дӕу нӕ фӕрсын? Нӕви. Аслӕнбеджы Нӕви. фарстӕй ӕмӕ дзуаппӕй. Нӕ йӕ зонын, зоныс ӕй ӕви нӕ? Фӕлӕ Аслӕнбег, иу хатт ма дын фӕстаг фадат ма дын ис бӕлвырд ахъуыды кӕнынӕн. Дзӕгъӕлы дӕ нӕ фӕрсы. Зонын ӕй, 7000 километр, 7000 ӕмӕ 100. 7000 ӕмӕ 800 квадратон километр. Фӕивтай дӕ дзуапп. Нӕхъӕн 7000? мин заппӕрста. Чысыл раздӕр уыди 8000 ӕмӕ 800. 8000, 8000 уӕд нӕ ивын. Фӕстӕдӕр загътай 7000 ӕмӕ 800. О. Кӕцы дӕ фӕнды уӕддӕр равзарын? Ӕнӕуи хорз хъуыды кӕнын. Фӕкъӕдзил ма йын уыдис уый. 8000 бӕлвырд уый бӕлвырд у, нӕу. Уый Эх, Зара Васильевна мӕрдты сызгъӕрин талатӕ суадзайды. Уӕд мӕ урокӕй куы нӕ ратардтаис, уӕд кӕнӕ мӕхӕдӕг куы бацыдаин. Цӕгат Ирыстоны фӕзуатыл куы дзырдтат, уӕд? О. 7000 ма ссӕдӕ. 7000 ма ссӕдӕ. Ницы дын нӕ бон у, Асланбег? Зон Дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг. Дӕ дзуапп ӕмӕ дӕхӕдӕг. Дӕ хъуыды нал ивыс? Нал ӕй ивын фӕндырод. 7800 квадратон километры загъта Асланбег ӕмӕ ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст у ӕви мӕнг дзуапп, уӕ хорзӕхӕй. Мӕнг дзуапп радтай Асланбег. Уымӕн ӕмӕ раст дзуапп уыдзӕни, Зӕлинӕ зоныс ӕй? Мӕнӕ Асланбег Фыццаг, ӕвӕццӕгӕн. Асланбег загъта, къӕдзилимӕ уыди, фӕлӕ Фыццаг мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дӕумӕ йӕ къӕдзил акъуырын цӕуы? О, ӕвӕццӕгӕн ӕз дзуапп куы дӕттин ацы фарстӕн, уӕд равзарин ӕртыккаг, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕ ӕмӕ фӕзуат се хсӕн мӕхицӕн куыд сфӕлхат кодтон, афтӕ Цӕмӕй йӕ бахъуыды кӕнай. Мин уӕлдай нӕу. Ӕз раттин 8000 квадратон метры, километры. Асланбег, ассоциацийы тых цас у, уый бамбӕрстай, нӕ? Куыд ӕй йӕ бахъуыды кодта Зӕлинӕ, уый дӕр базыдтам. Зӕлинӕ раст дзуапп у уый. Хъыгагӕн, дӕ фарст нӕ уыди, Асланбег фӕрӕдыди. Фӕлӕ цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, Зӕлинӕ, цы фарст дӕм радтон, уый комкоммӕ хауы хӕдзары фсинмӕ, сылгоймагмӕ. Ӕртыккаг фарст ма нын равдисут, Зӕлинӕйы фарст. Цавӕр халсар нӕй лывзӕйы? Ничи ницы дзуры, сыбыртт дӕр нӕ. Уырыдзы. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы? Мага, ӕз дзы не спайда кӕнын. Ӕмӕ дзы ды не спайда кӕныс цӕуыннӕ? Уымӕн ӕмӕ ирон лывзӕ йыл уырыдзы нӕ фидауы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куы фенӕм уыимӕ дӕр. Ӕмӕ уый алы фсин дӕр йӕ къӕбицы хицау у, куыддӕриддӕр ӕй фӕнды, афтӕ кӕны. Ныр мын фарст радтай халсартӕй дзы кӕсынӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы номхыгъди, цы уынын, уымӕй ӕз аппарин уырыдзы. Уырыдзы? О. Хъуыды дӕр ыл нал кӕныс? Дӕхӕдӕг ӕй куыд кӕныс, уыцы нывзӕ афтӕ уыцы фӕндагыл ацыдтӕ, нӕ? О. Уӕдӕ сайгӕ дӕр куыд акӕнон? Зӕгъ ма мын, хӕрзад вӕййы? Мӕ бинонтӕ хъаст нӕ кӕнынц. Кӕд сын нӕ фӕцӕуы. Уырыдзыйы ад дзы нӕ фӕхъӕуы, никӕй бахъӕуы сӕ? Гӕнӕн сын нӕ вӕййы. Афтӕ у. Ӕз ӕй скӕнын ӕнӕ уырыдзыйӕ, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ хӕрзад рауайы. Бамбӕрстон дӕ. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, цас раст дзуапп радтай, уый. Цӕттӕ стут? О. Ныр Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, ӕртӕккӕ ӕндӕр исты куы аид, уӕд куыд акӕндзынӕ? Хӕдзары цы рецепт кӕныс, уый фӕивдзынӕ? Нӕ йӕ фӕивдзынӕн, фӕлӕ лывзӕ ӕнӕнурыйӕ нӕ фидауы. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн. Ерма бирӕтӕ хъӕдындз дӕр афтӕ ӕнӕхъӕнӕй басы ныппарынц, фӕлӕ ӕз хъӕдындз ныккӕнын. Уырыдзыйӕ уӕлдай иннӕ ӕртӕ халсарӕй спайда кӕнын. Стӕй ма дзы дзидза дӕр фӕленчытӕ Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Хорз, райстам дын дӕ дзуапп нӕхицӕн. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, раст у ӕви нӕ. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын. Иттӕг раст дзуапп, Зӕлинӕ. Дӕрахӕм. Мӕнӕ дӕ размӕ цы цырагъ ссыгъди, уымӕй Нырма йӕ ныр ӕрхъуыды кодтон, ӕз та уым фенхъӕлмӕ кӕсын дзуапмӕ. Федтай, цы техникон гӕнӕнтӕ нӕм и? Стыр бузныг. Цӕуӕм дарддӕр мӕ ма уын иу хатт зӕрдыл лӕууын кӕнын, ис уын бар, цӕмӕй спайда кӕнат ӕххуысӕй дӕр. Цавӕр мадзӕлттӕй, уый уын загътон. Фарсты тыххӕй кӕмӕ хъуамӕ бадзура адӕймаг? Уый барохи. Иннӕтӕ дӕр ахӕм кой уӕд. Ага. Адӕймаг цӕуыл тыхсы? Дарддӕр Аслӕнбег дӕ рад ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ чысыл раздӕр афтӕ загътай, географийӕ мын ӕртӕ уыди, зӕгъгӕ. Уый дӕр тыххӕй фыдӕй. Перусы ӕртӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, истӕй тыххӕй вӕрд ӕрцыдаид. Дыууӕ кӕй нӕ уыд, ууыл Хуыцауӕн Сабыр хорз. бадтӕн дӕр. Сабыр бадыны тыххӕй ӕртӕ. Хорз, афтӕ фӕуӕд, фӕлӕ дзы уӕддӕр хъуамӕ исты бахъуыды кодтаис. Ӕмӕ та нӕ иннӕ фарст дӕр у географийӕ. Ӕрмӕст Цӕгат Ирыстонимӕ баст. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын ӕй. Кӕцы бӕстӕйӕн у йӕ цӕрджыты нымӕц Цӕгат Ирыстонӕй къаддӕр? Цыппар варианты: Бангладеш, Черногори, Чили ӕмӕ Япони. Кӕцы бӕстӕйы цӕры адӕмы нымӕцӕй баргӕйӕ Цӕгат Ирыстонӕй къаддӕр адӕм? Ну, Япони бӕлвырд атахтис, уымӕн ӕмӕ уым бирӕ сты. Чили. Чили, уый мӕнӕ цы у. Ӕнӕсудзгӕ чи кӕны, уый дӕр атахти, уым дӕр бирӕ адӕм и. Афтӕ дӕм кӕсы? Нӕй дзы? Ӕз дӕу фӕрсын. О, так, Бангладеш. Ой, так, Бангладеш. Уый та Индийы дӕлфӕдтӕм. Так, Инди тынг бирӕ сты. Кӕд дӕлфӕдтӕм сты, Инди дзы нӕй. Нау, ма кӕд дӕлфӕдтӕм сты, уӕд уыдон дӕр гыццыл нӕ уыдзысты. Черногори. Афтӕ дӕр ма цы уавӕр. Черногори. Мӕнмӕ гӕсгӕ Черногори. Ага. Чили. Дӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, Зӕлинӕ, мыстам къахта ӕмӕ гӕдыйы сӕр. Аслӕнбег. Мӕнӕ фарст Черногоримӕ Чилийы хсӕн у. Ага. Уыцы дыууӕйы. Черногоримӕ Чилийы хсӕн. О. Так, раджы уыдис цыдӕр равдыст Чили, йыл уырыссаг телеравдыст. Мӕйом хордтой цывзытӕ ӕмӕ хӕфсытӕ. Тӕртгӕ фӕхӕрд уыдзынӕн. Так, ай Хуыцау. Иу хатт ма уӕ бон у спайда кӕнын ӕххуысӕй? Нӕ йӕм дзурын. Зӕгъӕм, иу раст чи нӕ у. Иу раст, ой, айсӕм. Иу дзуапп. О, о. Кӕд гӕнӕн Дӕ кад фӕкъаддӕр уыдзӕн? Фӕкъаддӕр уӕд. Кӕд гӕнӕн и уӕд. Дыууӕ нал зӕгъыс дӕ ныхасы. Кӕд дын Япони айсдзысты. Ага. Уӕ хорзӕхӕй, ацы фарсты ма нын иу мӕнг дзуапп айсут. Все. Чили нӕу раст дзуапп. Значит, Бангладеш ӕмӕ Черногори баззадысты. Япони дӕр уым и. Япони бирӕ сты, уыдон дӕлӕдон. Сӕхӕдӕг сӕхи нымад куы нӕ фӕуыдзысты. Черногори кӕм и? Кӕм и? Цин зонын. Нӕ дын загътон, географийӕ ныр Черногори уыди кӕддӕр Югославийы хай. Уӕд Черногори ныддихтӕ сӕ кодтой, ныххабӕттӕ сӕ кодтой, мӕнӕ это кӕрчытӕ цӕргӕс куыд ныппырх кӕны, афтӕ. Кӕс-ма, дӕ логикӕ кӕцырдӕм ахӕцыди? Ома советон дуг фехӕлд уыд, Ирмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ рацыдис. Черногори. 30 азмӕ уыйбӕрц не суыдаиккой. Черногори, о. Дӕ фыццаг дзуапп, Аслӕнбег, раст нӕ уыди. Ӕрхӕццӕ стӕм дыккагмӕ. Мыййаг та куы фӕрӕдийай. Азмӕ фӕрӕдион, Черногори. Бангладеш Индийы бын кӕд цӕрынц, уыдон дӕр бирӕ искӕй фӕрцы. Искӕй фӕрцы. Зӕлинӕ, зоныс ацы фарстӕн дзуапп? Йӕ логикӕимӕ разы дӕн. Мӕнӕ, мӕнӕ Аланты фӕрцы бирӕ кӕйдӕрты нӕ фӕнды, цӕмӕй бирӕ уой сӕ истори баззайа. Уым дӕр Индийы фӕрцы уыдон сбирӕ Черногори. Черногори. Мӕнӕ афтӕ кӕй загътай, хай, ома Югославий хай, уый. Кӕс-ма, цы хъазджытӕ нӕм и, мӕ ныхӕстӕ мын ахсынц ӕмӕ дзы сӕхицӕн хатдзӕгтӕ кӕнынц логикон ӕгъдауӕй. Хорз. Асланбег, Черногори. 100%. Уый ӕртӕккӕ бамбардзыстӕм мах. Равдисут ма нын, дзуапп цавӕр уыдзӕн, уый. Иттӕг раст дзуапп. Черногори у, ӕцӕгӕйдӕр. Уымӕн ӕмӕ дзы Цӕгат Ирыстонӕй цӕры 8000 адӕймагӕй къаддӕр. Махмӕ 8000 адӕймаджы фылдӕр сты. Дарддӕр, Зӕлинӕ, историимӕ куыдтӕ? Дард хӕлӕрттӕ. Дард хӕлӕрттӕ. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн ӕнӕмӕнг. О. Цӕмӕн? Математикӕйы фылдӕр уарзтон. Ага. Нымайын дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕ. Хорз. Уӕдӕ дӕ фӕрсын Дзӕуджыхъӕуы историйӕ фарст уыдзӕн. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын Зӕлинӕйы фарст. Ого. Кӕцы азы райдыдтой цӕуын трамвайтӕ Дзӕуджыхъӕуы? Ничи ницы дзуры ӕппындӕр. Цыппар варианты дзы ис. Дӕ хорзӕхӕй, Зӕлинӕ. Ага. Трамвайты хуссар дӕр ӕрлӕууӕн Дзӕуджыхъӕуы уый бӕлвырд зонын. Кӕцы рани? Иугӕр ахӕм зонындзинӕдтӕ дӕм ис, уӕд? Мӕнӕ Доны станцӕйы. Доны станцӕйы, раст. Уый иу фӕзынди йӕ истори хъӕздыг у ӕмӕ рагӕй ис Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ, уый дӕр бӕлвырд у, фӕлӕ дӕ азтӕ ахӕм хӕстӕг равӕрдтай ӕмӕ дзы ӕппарӕн и ӕрмӕстдӕр цыппӕрӕм вариант 1940 аз ӕнӕмӕнг нӕу. Йе уыдон иннӕтӕ та дын кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕуд сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, иу дзуапп ма дзы айсут, зӕгъгӕ, уӕд тӕрсын ӕмӕ мын цыппӕрӕм кӕй айсой. Нӕ йӕ зонын, кӕцы дзы айсдзыстӕм, уый. Ой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ уымӕй спайда кӕнын мӕ бон нӕу. Ӕххуысӕй? Уыцы ӕххуысы Нӕма дӕ фӕнды, нӕ? Нӕ, ома уымӕй тӕрсын, цыппар мӕхӕдӕг дызӕрдыг кӕуыл нӕ кӕнын, уый мын куы айсат, уымӕй. Нырма мӕ бон спайда кӕнын у. Зӕгъӕм, у дӕ бон дӕ хӕлармӕ бадзурын. Кӕнӕ та? Кӕнӕ та фарст баивын. Уымӕ бадзурын афӕлварӕм. Бадзурын. Бадзурын куы нӕ афӕлварон, уӕд зӕгъӕм, дзуапп нӕ радта. Ома дзуапп ратдзӕни, фӕлӕ телефон куы нӕ сиса, уӕд мӕхицӕн дӕтгӕ у дзуапп. Уыды, ӕнӕмӕнг. Дӕ бон уыдзӕни кӕнӕ уый дзуаппимӕ сразы уӕвын, кӕнӕ кӕд афтӕ нӕ хъуыды кӕныс, уӕд дӕхи дзуапп раттын. Стӕй ма дӕ бон уыдзӕни дарддӕр иннӕ ӕххуысы хуызтӕ дӕр райсын. Ома уӕ та фарст фӕивӕм. Фарст фӕивӕм. О. Бӕлвырд ахъуыды кодтай? Мыййаг уый зындӕр куы уа. Ну, ну, цы уӕлдай у, амӕн дӕр раст дзуапп куы нӕ радтон, ӕмӕ... Ӕмӕ дзуринаг куы уыдтӕ. Фарст уал фӕивӕм. Фарст ивӕм. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, баивӕм ма нӕ архайӕгӕн йӕ фарст ӕндӕрӕй. Ага. Сыбыртт дӕр нӕ. Дзанайты Иван. Дзанайты Иван. Бӕлвырдӕй. Иннӕтӕ цӕуыннӕ? Дзанайты Иван у Нигеры фӕсномыг. Ме цӕмӕн равзӕрста, уый уыцы истори нӕ зоныс, миййаг, Зӕлинӕ? Наа, ӕвӕццӕгӕн, ома ныртӕккӕ не рхъуыды кӕндзынӕн. Нигер цы амоны? Асланбег географийӕ дын ӕртӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр, миййаг, Нигер цы амоны? Доны ном. Цӕугӕдоны ном. Касрани? Хынцфӕрстытӕ ма кӕ, Дзанайты Иван. Дзанайты Иван. Ис ма дзы Барахъты Гино, Гӕдиаты Секъа, Хетӕгкаты Къоста. На, ӕнӕ дызӕрдыг кӕнын. Ермон худинаг мын у, бӕлвырдӕй цӕмӕ баивта ӕмӕ куыд уый кӕй нал хъуыды кӕнын, уый. Фӕлӕ Дзанайты Иван уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ Уый та дын, уый та дын зӕгъдзынӕн, Зӕлинӕ, йӕхи, йӕ уд уыйас хъуырдухӕнтӕ ӕвзӕрста, зӕгъгӕ, афтӕ йӕм касти. Ӕмӕ уыцы цӕугӕдон куы сыгъдӕгӕй Кӕмӕ цӕуы, куы касти? Дзанайты Иван? Тӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, куы сыгъдӕгӕй цӕуы, куы абухгӕйӕ цӕуы, куы ламиимӕ, ламиимӕ цӕуы, ӕмӕ уыцы цӕугӕдонимӕ йӕхи абарста. Ӕмӕ ды афтӕ зӕгъыс Дзанайты Иван. О. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. О, ерма ирон литературӕйы урок мӕ цӕстытыл дӕр ма ауади, мӕ кълас, уырдыгӕй кӕд уӕддӕр адӕймаг ахуырдзау уӕвгӕ алцыдӕр бӕлвырд бахъуыды кӕны. Бамбӕрстон дӕ. Сбӕрӕг ма кӕнӕм, уӕдӕ Зӕлинӕ раст дзуапп радта ӕви нӕ, уӕ хорзӕхӕй. Иттӕг раст. О. Ссыгъди разыдзинады рухс. Ӕхсызгон. Бузныг, Зӕлинӕ, иттӕг раст Дзанайты Иван уыди ӕмӕ уый равзӕрста йӕхицӕн ахӕм фӕсномыг. Ӕртӕккӕ программӕйы фӕстӕ трамвайтӕ кӕд фӕзындысты, уый дӕр ӕнӕмӕнг. Уый дӕр куы базоны, хорз хъомыс уӕд ӕй нал, нал ӕй ферох кӕндзынӕ. Нал ӕй ферох кӕндзынӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы фарст конкурсы нал и, нӕ ерысы нал и, уӕд дӕ зӕрдӕ кӕцымӕ ӕхсайдта, кӕцы азмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты раззагдӕр дзы кӕцы уыди? Ӕппӕты раззагдӕр дзы дын ӕй зӕгъдзынӕн 1904 аз. Уый фӕстӕ 1902, 1905 ӕмӕ 1940 азтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты 1904. Нӕ, дыккӕгӕм. Дыккӕгӕм. Загътаин. Ир куы загътаис, Зӕлинӕ, уӕд фӕрӕдыдаис. Ага. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй та трамвайтӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуын райдыдтой 1904 азы. Санкт-Петербургӕй дӕр раздӕр. Фароны юбилей. Э? Трамвай. Мӕ ныхъхъустӕ нӕ. Мама нӕ уадзын сурын. Зӕлинӕ, дӕумӕ лывзӕйы хабар куыд ӕрхауди? Йӕ хъул сах абадти ныртӕккӕ та Аслӕнбегӕн, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ уыцы дзуапп ма зона. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Цы нысан кӕны бур хуыз ирон тырысайыл? Фӕззӕг, бӕркад, тых ӕмӕ хъару, уазӕгуарзондзинад. Тых ӕмӕ хъару атахтысты, уый сырх у. Ӕгӕр раджы раппӕлыдтӕн, мыййаг? Нӕ. Ага. Хъусӕм дӕм. Уазӕгуарзондзинад. Уазӕгуарзондзинады кой дзы уӕвгӕ дӕр нӕ уыди. Ага. Афӕдз афонтӕ дӕр ӕм ницы бар дарынц. Чи дын загъта? Фӕззӕг бур ахорӕнтӕй фӕлыст нӕ вӕййы. Мӕ уый уымӕ ницы бар дары. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг бӕркад. Кӕддӕр кастӕн чиныг Козаты Петры чиныг Аланы Ари мӕ фыст ис афтӕ. Ирыстоны тырысайы ӕртӕ хуызы нысан кӕнынц. Мӕнӕ рагон Индийы куыд уыди, Брахманы кшатрийы Вайши ирон адӕмы дӕр афтӕ кувӕг лӕгтӕ, тохгӕнджытӕ ӕмӕ зӕхкусджытӕ. Ӕмӕ зӕхкусӕджы сӕйрагдӕр нысан у бӕркад, ӕмӕ хъысгӕ куы фӕкӕнат, уӕддӕр у бӕркад. Бурхъус фыркъадам бӕркады нысан, сырх гал тыхы нысан ӕмӕ урсдзинад, урс та. Урс та? Куырыходзинады нысан ӕмӕ кувӕг Урс та уды сыгъдӕгдзинады нысан. Ага. Бӕркад. Бӕркад. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Куы нӕ уа, уӕддӕр алкӕй Иннӕтӕм кӕсгӕ дӕр нал кӕныс. Сразы нӕ кодтай. Равдисут ма нын уӕ хорзӕхӕй, Аслан цас раст дзуапп радта уымӕн йӕ хатдзӕг. Раст дзуапп, иттӕг раст дзуапп. Уӕвгӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ. Афтӕ уал нӕ ӕрӕвдауы рог. Зӕлинӕ, дарддӕр. Нӕ йӕ зонын, цас зын дӕм фӕкӕсдзӕн ацы фарст, уый. Фӕлӕ цӕй кой кӕнӕм, уый базондзынӕ. Равдисут ма нын Зӕлинӕйы фарст. Цас у йӕ уӕз Уастырджийы хохы фахсыл конд скульптурӕйӕн табуйнот? 8 тоннӕйы, 18 тоннӕйы, 80 тоннӕйы, 28 тоннӕйы. Аст ӕмӕ 18. Аст, аст ӕнӕмӕнг нӕ. Кӕцы скульптурӕйы кой кӕнӕм, уый бамбӕрстай, Зӕлинӕ? Тӕмисчы. О. Ӕстдӕс нӕ а, стай ма дон, стай та, стай та гӕрбирӕ у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Стай тоннӕйы зынаргъ згъӕрӕй конд. Уӕдӕ йӕ сӕвӕрын дӕр нӕ, стай тоннӕйы уый зын уыдаид, аст тоннӕйы ӕгӕр рог у. 18 дон аст. Ис ма дын ӕххуыс райсыны фадат, Зӕлинӕ? Ӕмӕ ма дзуапп та цал фарстӕн хъуамӕ раттон? Адон сты. Уый нӕ хъӕр кӕныс. Уӕ цыппӕрӕм фӕрстытӕ райдыдтой. Иу дзуапп дзы айсӕн. Айсӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Иу дзуапп дзы айсӕм. Уӕвгӕ, кӕцыйыл дызӕрдыг кӕныс? Фыццаг ӕмӕ дыккаг ӕнӕмӕнг нӕ. Фыццаг ӕмӕ дыккаг азты ма? 80 тоннӕйы нӕ. 80 тоннӕйы. Ага. О, ер 18 ӕмӕ 28 тоннӕйы. Ер. Мӕ дӕ фӕнды уыцы дыууӕйӕ ныртӕккӕ иу куы рбайсӕфит, уый, нӕ? Ага. О, уый хорз уаид. Цымӕ дзы кӕцы рбайсӕфдзӕн? Ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ дыккаг. Имӕ ма нын уӕдӕ фенын кӕнут, Зӕлинӕ равзӕрста ӕххуысы ахӕм хуыз, цӕмӕй дзы иу мӕнг дзуапп айсӕм, ӕмӕ ма дзы айсут уӕ хорзӕхӕй. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон. Фӕстӕйы тоннӕйы. Айсдзыстут уый ӕппындӕр ницы баххуыс и дӕ фӕрӕз, дӕ ӕххуысы фӕрӕз. Уый мӕхӕдӕг дӕр зыдтон. Гуырысхойыл нӕ кодтай? О. Ӕстӕстоннӕйы, ӕстӕстоннӕйы, Ирӕстӕстдӕр уый, ӕвӕццӕгӕн. Сыбыртт дӕр нӕ, никуыцӕй ницы хъусӕм, ӕппындӕр. Ӕнхъӕлдӕн. Ермӕ исчи куы зӕгъид цал исӕн гарзӕй йӕ систой, уӕд ӕй уымӕ гӕсгӕ дӕр. 18. Уӕд дыууын аст. Дыууын аст. О. 18 дӕр мӕм Ӕгӕр рог кӕсы. О, у. Кӕд ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй, уӕддӕр хохы фахсыл йе рмӕ цӕстытыл уайы мӕнӕ къам дӕр ма куы и, горӕты йӕ куы рацӕй хастой, уӕддӕр куыддӕр цыма уырыссагауӕй зӕгъон мощный, уӕд дыууын аст тоннӕйы. Дыууын аст. О. Бӕлвырдӕй. Дыууын аст, о. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕстӕсмӕ дыууын азты хсӕн дызӕрдыг кӕнын, фӕлӕ дыууын аст тоннӕй. 18? Ну, йӕ, йӕ асмӕ гӕсгӕ дӕр дыууын аст. Дыууын аст. О. Сразы стӕм дӕ дзуаппыл, Зӕлинӕ, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ сымах фӕрцы йӕ сбӕрӕг кӕнӕм Зӕлинӕ цас раст дзуапп радта, уый уӕ хорзӕхӕй. Иттӕг раст дзуапп. Куыд ӕхсызгон у. Цырагъы хуыз уымӕн ӕвдисӕн. Бузныг. Цӕуӕм дарддӕр. Асланбег, нӕ республикӕйы нырыккондӕр историйӕ фарст. Бахатыр кӕ кӕсажы гуырдты? О, советон дуджы 1800 стӕм. 980 стӕм. Астсӕдӕ дам. Цӕй ницы кӕнӕм. 1980 ӕстӕм. Футболимӕ та куыдтӕ? Куыдз гӕдыимӕ куыд у, афтӕ. Ага. Нӕ йӕ зонын, цас дын баххуыс кӕндзӕн, уый. Фӕлӕ дӕ цӕмӕ фӕрсын, уый ныртӕккӕ бамбардзынӕ. Цӕттӕ дӕ? Цы гӕнӕн мын и? Равдисут ма нын Аслӕнбеджы фарст. Кӕд фӕзынд нӕ республикӕйы номы дзырд Алани? Так, Алани Галазов рӕстӕг фӕзындис. Уый уымӕн ӕмӕ Ӕхсарбег рухсаг уӕд, уый, уый, уый уыдис сӕргълӕууӕг, уӕд, уӕд куыд уыди, куыд? Президент, президент. Уый уыди президент, так, 2000 фыццӕгӕм аз отпадает, так, мин, так, ӕртӕккӕ. Науӕдз фыццӕгӕм азы советон дуг ныппырхи, Науӕдзӕм азы 1900 ӕртӕккӕ фӕлӕ читӕ уыдис Кабалоевмӕ, Кабалоев кӕцы уыдис, Калазов рӕстӕг уыдис. Так, 2000 фыццӕгӕм азы сӕргълӕууӕг уыдис Дзасохты Алыксандр. 1900 науӕдз фарӕстӕм азы сӕргълӕууӕг уыдис, чи дзы уыдис, чи? Так, кӕцы фӕзындис? Науӕдзӕмӕй науӕдз фӕндзӕм азы ӕхсӕн науӕдзӕм азы бӕлвырд нӕ фӕзындис. Асланбег истын бадзурыны фадат? Ма дзы кӕмӕ бадзурон? Кӕмӕ хъӕуы бадзурын, мӕнӕ уӕлдай футбол. Футбол уарзӕгмӕ. Кӕнӕ, кӕнӕ дӕ фарст баивын. Кӕд Кӕд фӕзынд нӕ республикӕйы номы дзырд Алани? Кӕд сси нӕ республикӕ? Республикӕ Цӕгат Ирыстон Алани. Так, науӕдз фарӕстӕм азы уыдис уый бӕлвырд дуне куы рфӕлдӕха, уӕддӕр. 1900 науӕдз фӕндзӕм азы так, вот ма 90 азы уыди Суасыр, науӕдз фӕндзӕм. Науӕдз фӕндзӕм. Науӕдзӕм азы. Мӕнмӕ ахӕм курӕггаг цӕстӕй ма кӕс, Аслан. Ӕз ницы Науӕдз фӕндзӕм азы, уымӕн ӕмӕ науӕдзӕм азы нырма советон дуг уыдис. Советон дугы йӕм кӕсгӕ дӕр ничи ркодтаид, цы домӕнтӕ ӕмӕ нӕ цы хъуыдис, цы нӕ фӕнд, нӕ фӕндонтӕн ничи ркастаид, уыцы заманмӕ уыдис. Суассыр, Северостинский автономнимӕ афтӕ дарддӕр. Науӕдз фӕндзӕм азы. Ага. Уымӕн ӕмӕ фыццӕгӕм, фыццӕгӕм азы, дыккӕгӕм азы нӕм фӕзындис дыккӕгӕм азы тырыса, Науӕдз фӕндзӕм аз та Галазты Ӕхсарбег уыдис сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй Аланийӕн бафтыдтой. Ӕнӕдызӕрдыгӕй? Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Бӕлвырдӕй? О. Уымӕн ӕмӕ науӕдз фарӕстӕм аз бӕлвырд уыди Алани. Абоны хуызӕн ӕй хъуыды кӕнын ӕз. Асланбег, дӕумӕ гӕсгӕ дӕ футболы тыххӕй цӕмӕ фарстон? Уымӕн ӕз зӕгъын, Галазовӕй патриотдӕр футболимӕ ничи уыдис. Ӕмӕ? Ӕмӕ науӕдз фӕндзӕм аз уыди сӕргълӕууӕг. Науӕдзӕм азты фӕзынд, науӕдз фыццӕгӕм мына уыцы клуб, клуб хинвис, хинус уыдис. Цӕй цыфӕнды дӕр уӕд науӕдз фӕндзӕм аз. Команда? Команда. Командӕйы Виалания куы схуыдтой, уӕд Спартак нӕ хуынд, уый цы хуындис? Уый тыххӕй дӕр уый тыххӕй дӕ нӕ фарстон. Фӕлӕ ацы ран дӕ дӕ логикӕ иу чысыл фӕсайдта. Спартак Алания. Ӕнӕмӕнгыл Алататеусы Аланийӕ схуыдтой Галазов рӕстӕг. Уый дуне куы ӕрфӕлдӕхауддӕр афтӕ уыди. Галазты Ӕхсарбеджы. Республика Викӕй. Мӕнӕ Аланийӕм куы бафтыдтой. Республика Северная Осетия, Алания. Ёй Галазты Ӕхсарбеджы рӕстӕг уыдис. Уый миллиард процент у. Науӕдзӕм азы советон дуг дын ма афтӕ уӕлӕнгӕйттӕ кодта Горбачев рӕстӕг. Ӕмӕ цы хуындис, цы хуынди нӕ Ельцин рӕстӕг дӕр ӕни. Науӕдз фыццӕгӕм азы. Науӕд фӕндзӕм аз схъуысти Алания. Уонӕм уыцы кӕрон бафтыд. Нал дызӕрдыг Нал кӕнынц фӕндырод. Мӕ куы фӕрӕдыйай? Ӕмӕ фуадзмӕ фӕрӕд, уӕддӕр, уӕддӕр футбол нӕ бауарздзынӕн. Ага. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Цӕттӕ дӕ дзуапп базонынмӕ? Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, равдисут ма нын, Аслан раст дзуапп радта ӕви нӕ, уый. Раст дзуапп. Иттӕг раст дзуапп. Науӕдз фӕндзӕм азы. Алани та командӕ, йӕ зӕгъын футболон командӕ, уыцы аз сси Уӕрӕсейы чемпион футболӕй. Ӕмӕ зӕгъын дӕ, кӕд уый исты хъуыдытыл бафтауид, фӕлӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, мӕ футбол нӕ уарзыс, уӕд бар дӕхи. Цӕуӕм дарддӕр. Зӕлинӕ кӕронбӕттӕн фарстмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, цы. Цы уый та ныртӕккӕ нӕ режиссерты фӕрцы фендзыстӕм, мах дӕр мӕ адӕм дӕр. Уӕ хорзӕхӕй Зӕлинӕйы фарст. Кӕцы маргъы мыггагӕн у дзырд уари йӕ тӕлмац? Сыбыртт дӕр нӕ. Уырыссаг дзырдтӕ дзы фысти, кӕцы маргъы мыггаг у дзырд уарийы тӕлмац? Сокол. Ӕртыккаг цӕргӕсты иу Фыццаг сокол. О, сокол. Фыццаг. Фыццаг, о. Цас зонгӕ дӕ тугдзых мӕргътимӕ, Зӕлинӕ? Сӕрмагонд литературӕ бакӕсгӕйӕ. Ӕмӕ цӕмӕн ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъыс, сокол у уый? Уымӕн ӕмӕ ӕртыккӕгӕм, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм зонын. Цы сты? Цӕргӕс, цъиусур. О, Аслан. Асланы уадз. Нӕ йӕ аивдзынӕн мӕ дзуапп. Сокол. Нӕ йӕ аивдзынӕн. Ӕххуыс дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Никӕмӕ дзурӕм, фарст дӕр фарст баивтай. Стӕй, а, иу уӕвгӕ дын иу хуыз йеддӕмӕ нал и хуысы хуыз. Афтӕ у? Бадзурын ома, нӕ? Бадзурын. Мӕ бон дзы у спайда кӕнын. Фӕлӕ дӕ бон у ма сразы уай. Кӕнӕ та мын уый мӕ дзуаппимӕ сразы уыдзӕн. Кӕнӕ та у. Дзурӕм? Мы цӕмӕ уадзӕм, кӕд фӕстаг фарст у, уӕд, Дзурӕм? Ер ӕз бӕлвырд радтон дзуапп, уӕддӕр ды афтӕ, цӕмӕй дызӕрдыг кӕнон, уый, уый уӕддӕр тыхсын мӕ кӕныс. Ма бадзурӕм. Бадзурӕм. Цӕмӕ ма Кӕмӕ дзурӕм? Цӕмӕ ма йӕ уадзӕм, фӕлӕ йӕ ӕнӕдзургӕйӕ дӕр сокол, фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн уадзмӕ мемӕ сразы уа, кӕд дзурӕм, уӕд. Ӕмӕ кӕмӕ дзурӕм, уый чи у? Дзӕдзойты Фатимӕ, ме мкусӕг. Ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, Дзӕдзойты Фатимӕ мӕргътимӕ хуыздӕр архайы, нӕ? Ӕви, ӕви цӕмӕй дӕ дзуаппыл дызӕрдыг ӕппындӕр мауал кӕнай, уый дӕ фӕнды базонын? Цӕмӕй мӕ дзуаппыл мауал дызӕрдыг кӕнон, уый мӕ фӕнды. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, бадзурӕм уӕдӕ Зӕлинӕйӕн чи баххуыс кӕндзӕн, уыцы Дзӕдзойты Фатимӕмӕ ӕмӕ йӕ бамбарӕм, цымӕ цас ӕмхуызонӕй хъуыды кӕнынц. Фатимӕ! Алло. Дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Кӕй изӕр уый хорзӕх дӕуӕн хъусын. Ага. Иу хъуыддаг дын бамбарын кӕнон. Мӕнӕ ахӕм мах студийы дӕ хӕлар Уазиты Зӕлинӕ ныртӕккӕ хъуыды кӕны иу фарстыл, ӕмӕ иу афон фӕдызӕрдыг йӕхиуыл ме бафӕндыд, цӕмӕй йын ды баххуыс кӕнай. Цӕттӕ дӕ уымӕ? Ӕз? О. Мӕ бон суа Ӕртӕккӕ дын дӕ фарст бакӕсдзӕн, дзуаппытӕ дын бакӕсдзӕн, ӕмӕ уын уыдзӕни иу минут, цӕмӕй дӕ хъуыдытӕ амбырд кӕнай ӕмӕ Зӕлинӕн раст дзуапп зӕгъай. Кӕнӕ дӕ цавӕр дзуапп фӕнды, уый. Зӕлинӕ, уӕ хорзӕхӕй, уӕ минут райдыдта. Фатима, кӕцы маргъы мыггагӕн у дзырд уари йӕ тӕлмац? Сокол, гриф, орел, ястреб. Сокол. Ага. Нӕ дызӕрдыг кӕныс ды дӕр, Фатимӕ, нӕ? На. Мод зӕгъӕм, ястреб та. А? Орел уый цӕргӕс у. Цӕргӕ, уый у, ӕз дӕр ыл нӕ дызӕрдыг кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ амонӕг уӕддӕр къахы. Йӕ септа хъӕрццыгъа. Ага. Иу ныхасӕй, уӕ дзуапп. Сокол уани. Сокол. Уӕ минутӕй раздӕр спайда кодтат, ӕмӕ Бузныг, Фатима. Ӕмӕ Залина, дӕ дзуапп? Мӕ дзуапп дызӕрдыгыл нӕ кодтон ӕмӕ ма ноджы тыхджындӕрӕй зӕгъын Сокол Уари. Режиссертӕ равдисут мӕнӕн Залинӕ цас раст дзуапп радта, уымӕн ӕвдисӕн. Раст дзуапп та у Залинӕ. Дӕ цырагъӕн йӕ хуыз цавӕр хъӕуы, ахӕм. Быныдзугъуыз та усырдӕм фенхъӕлмӕ кӕсын. Асланбег. хорз. Кӕй зӕруй хорзӕх? Кӕронбӕттӕн фарст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фарстӕй зындӕр дзы нӕй. Масланбег, ды куыд нӕлгоймаг, афтӕ хъуамӕ исты бакӕнай. Дардӕй мӕм нӕ сыфтӕм кӕсыс, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры. Лыстӕг фысты нысты. Фӕлӕ барӕй сты лыстӕг фыст, уымӕн мӕ уыцы фӕлтӕрӕнтӕ мӕхӕдӕг дӕр ацыдтӕн йӕ рӕстӕджы. Дардӕй мын иумӕ фыстытӕ куы федтой, уӕд нӕй дзы ахӕм уӕвӕн ныртӕккӕ, ахӕм гӕнӕн ныртӕккӕ. Равдисут ма нын Асланы фарст. Цавӕр бӕласы мыггаг ӕмбӕлы иннӕтӕй арӕхдӕр нӕ республикӕйы хъӕдты? Сусхъӕд, фӕрв, кӕрз ӕмӕ тӕрс. Ома иннӕ чи нӕ ис, уыдоны арӕхдӕр римиадонӕй Мӕнӕ нӕ республикӕйы хъӕдты ӕппӕты арӕхдӕр кӕцы бӕласы мыггаг ӕмбӕлы? Ох, мӕ хӕдзар. Так, сусхъӕд уырыссагау цы хуынди, уый мӕ ферох раст куы зӕгъон, А? А. Фӕлӕ Залина? Цы? Ницы дзурӕм. Хорз. Тынг арӕх не мбӕлы, уымӕн ӕмӕ фӕрв ӕрмӕстдӕр хӕхбӕсты уыдыл алы ран нӕ зайы. Советон дуг-иу ӕнӕмӕнг уыдис алы турбазӕйыл дӕр ӕвӕрд хӕс, цӕмӕй фӕрвбӕлӕстӕ сӕ территорийы ма зайой, уымӕн ӕмӕ кислород кӕны хӕргӕ, ӕмӕ кодта знаггад йеддӕмӕ ницы пайда уыдис. Тӕрсбӕлас арӕх нӕу. Фӕлӕ садзгӕ сӕ нӕ кодтой? Садзгӕ сӕ нӕ, сӕхихъӕдӕй. Сӕхихъӕдӕй. Мӕнӕ сарняк куыд вӕййы, дӕр афтӕ зайы. Хорз. Ӕмӕ уый бирӕ нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ дӕр чи уыдис, уый дӕр знаггады фаг уыдис. Тӕрс бирӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ бирӕ куы уаид, уӕд уӕд ӕй хъӕдгӕстӕ нӕ хъахъхъӕниккой ӕмӕ иу тӕрс бӕласы тыххӕй хӕдзар уӕйгӕнинаг нӕ фӕуаид, мӕ штрафтӕ нӕ фидиккой. Кӕрз, кӕрз, кӕрз бӕлас дӕр дзӕвгаргомау у. Дзӕвгаргомау ма Иннӕтӕй арӕхдӕр цыфӕнды дӕр куы ауад сусхъӕд у арӕхдӕр, уымӕн ӕмӕ Дӕ цӕстытыл уайы хъӕд. Хъӕд у ӕмӕ Горӕттӕ, хъӕутӕ, фӕндӕгтӕ. Алы ран дӕр иу сусхъӕдтӕй. Науӕд нӕ кӕртмӕ бацӕуӕн нӕй, ӕмӕ йӕ чай хорз у иу афон. Фӕлӕ машинӕтӕ дыууӕрдӕм кӕй фӕкӕнынц, уый тыххӕй дзы ӕрмӕстдӕр цӕст бафсӕд йӕ дидинджытӕй ӕмӕ фындзы хъалтӕ йӕ хӕрзад тӕфӕй ӕндӕр ницӕмӕй. Цыфӕнды дӕр уӕд, кӕд уӕддӕр ма хъӕдгӕс никуы рауайдзӕнис. Хотя... Спайда кӕн дӕ фӕрӕзтӕй. Точно! Цы? Бадзурӕм Людӕмӕ. Бадзурӕм Людӕмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ йӕм нӕ ма дзурӕм, уӕдмӕ дӕхӕдӕг цы Сусхъӕд. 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 Чи Клянусь нӕ, Юрӕ, чи куывта, уый мӕнӕн кӕмӕ хъавын бадзурынмӕ, уый фӕцис хъӕды хӕдзарады цыдӕр ед. Мӕнӕ кӕмдӕр ахуыр кодта. Ахуыргӕнӕндон. О. Хъӕды хӕдзарады. Дзурӕм Людӕмӕ. Хорз. Уӕ хорзӕхӕй, дзурӕм Людӕмӕ. Кӕмӕ у Людӕйы мыггаг? Зарахохтӕй. Зарахохты Люда. Ну, Людмила Ростиславовна, ты кама? Алло, Люда? Да. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Мӕнӕ дӕм телекомпания Осетия Ирыстонӕй дзурӕм, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй баххуыс кӕнай Касаты Аслӕнбегӕн. Зоныс ахӕмы? Ага. Емӕ уын уыдзӕни иунӕг минут, ӕмӕ уыцы минутмӕ Аслӕнбег дӕуӕн бакӕсдзӕни фарст, стӕй йын цы дзуаппытӕ ис, уыдон. Раст дзы кӕцы у, уый та йын хъуамӕ ды зӕгъай. Кӕнӕ кӕд дыууӕ дӕр фӕрӕдыйдзыстут, уӕд уын нӕ бон ницы бауыдзӕни. Хорз, Аслӕнбег, дӕ хорзӕхӕй дӕ минут райдыдта. Ростиславовна, де зӕр хорз. Цыбырдзырдӕй фӕфарст, цавӕр бӕласы мыггаг ӕмбӕлы иннӕтӕй арӕхдӕр Цӕгат Ирыстоны хъӕды? Сусхъӕд, кӕрз, фӕрв ӕви тӕрс? Тӕрс. Фылдӕр нӕм тӕрс вӕййы, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр арӕх сты, фӕлӕ тӕрс. Нӕ зонын, куыд у раст. Мӕнмӕ гӕсгӕ сусхъӕд. Ну, сусхъӕд дӕр нӕм бирӕ и. Уымӕ давай сусхъӕд зӕгъӕм. Ӕмӕ сусхъӕд уӕд. Кӕд рӕдийӕм, уӕд дыууӕйӕ. Фӕлӕуут. Бӕлвырд ахъуыды кодтат? Уымӕ. Сусхъӕд хъуыды кӕнын. Люда ӕмӕ Люда, 15 секунды ма, фӕлӕ цӕмӕй йӕ зоныс, тӕрс кӕнӕ сусхъӕд, уый цӕмӕй зоныс? Мӕ, куыд дын зӕгъон, хъуамӕ зонын. Ага. Арӕх нӕ вӕййын хъӕды ма афтӕ, уымӕ гӕсгӕ. Хорз, бамбӕрстам дӕ бузныг, уӕ минут фӕци. Сымахӕн дӕр бузныг, арфӕгонд ут. Бузныг. Аслан. Уымӕ тӕрсал ран нӕ зайы. Мотор ма лагер районы хъӕдтӕм цу. Тӕрс? Ма Юра афтӕ зӕгъы Цӕгат Ирыстон. Юра ницы зӕгъы? На, уымӕ фарст. Сусхъӕд нӕ бирӕ куы зайт, уӕд мах дӕр цай уӕй кӕниккам. Ма ӕрӕмбырд кӕм ауӕй кӕд чи дӕ нӕ уадзы? Цал хатты ӕрӕмбырд кодтай уӕй кӕнынмӕ? Хӕлы ма сусхъӕд. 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 О. Сусхъӕд. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕнӕдызӕрдыгӕй. Ӕххуысы гӕнӕнтӕ дын нал мӕ хъӕуы, ххуыс дӕр мӕ нал хъӕуы, ницуал мӕ хъӕуы. Сусхъӕд. Фыццаг фыццаг та дын цы загътой? Тӕрс. Тӕрсӕй сӕр риссы. Гыццылӕй абоны хуызӕн хъуыды кӕнын. Фӕхастой се Сусхъӕд уырыссагау цы у? Липа нӕу. Тӕрс та. Тӕрсед. Дуб. Бук. Бук. Дӕ дзуапп. Сусхъӕд. Цӕй кӕм нӕм и бук нӕ хъӕдты уыйбӕрц. Сусхъӕд. Сусхъӕд, о. Нал. Нал ради бога, стӕндӕр ӕма. Дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. О, да. Ӕркӕд ӕрцымӕ Людӕй фӕхудинаг кодтай ӕви нӕ? Уый та ныртӕккӕ базондзыстӕм нӕ режиссерты фӕрцы. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын, Аслан цы дзуапп радта, уымӕн ӕвдисӕн. Судз ма цы мӕ хъӕуы, ой. Уӕдӕ цы уыди, тӕккӕ тӕрсудзӕнис Виккарс. Дӕумӕ гӕсгӕ циу? Береза. Ӕмӕ цы тӕрс Люда раст уыдис. Клянусь, нӕ, Люда раст уыдис, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тӕрс у, Аслан, тӕрс. Йӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, хистӕртӕм хъусын хъӕуы. Нӕ республикӕйы хъӕдты тӕрс бӕлӕстӕ ахсынц 60 процентӕй фылдӕр. Иннӕтӕ сты ӕндӕр бӕлӕсты мыггӕгтӕ. Мӕ хъахъхъӕнгӕ та уый тыххӕй кӕнынц, уымӕн ӕмӕ йӕ хъӕдӕрмӕг у тынг зынаргъ. Мӕнӕ дзы истытӕ аразынмӕ ма афтӕ дарддӕр. Уымӕ ма, Аслан, дымгӕйы арӕхдӕр куы нӕ уаис цъӕйы. Мама, махмӕ, махмӕ Сымахмӕ о хихджын бӕлӕстӕ зайы фылдӕр. Нӕ, о, нӕ хъӕдгӕстӕ дӕр. Фӕлӕ сусхъӕд уыйбӕрц кӕм и? Цы зонын, кӕм и бафӕрсын. Мӕ дын мӕнӕ бар радтон, мӕхи ницы хъусӕг скодтон, Зӕлинӕ дын куы дзырдыппарӕнтӕ дӕм куы кодта, уӕд. А, нӕ зӕгъын, гыццылӕй, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсы семечкӕтӕ бирӕ фӕхордтон, мӕ сӕр фӕкуыддӕр и. Нӕ зонын, гыццылӕй кӕм цы хордтай, Аслан, уый, фӕлӕ абон раст дзуапп нӕ радтай дӕ кӕронбӕттӕн фарстӕн, ӕмӕ дын мӕнӕ мӕхимӕ нысан кӕнын минус. Ага. Нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ рхӕццӕ. Зӕлинӕ, куыд ӕмбарыс, афтӕмӕй ды абон дӕ уӕлахиздзау? Аслан, ды абон иу чысыл Иу чысыл. Иу чысыл фӕстейӕ аззадтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй бынтон дӕ зӕрдӕ ма асӕтта, уый тыххӕй дын мах балӕвар кӕндзыстӕм хӕрынӕн адджын хӕссынӕн рог лӕвар. Тынг хӕрзад. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, стӕй ма дӕ алыварс чи и, уыдонӕн дӕр. Торт. Уый уӕртӕ уыныс, цы уыдзӕни, уый, ӕмӕ дӕм хӕццӕ кӕндзӕни программӕйы фӕстӕ. Бузныг уын. Сымахӕн абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй рӕстмӕ ут фӕсивӕд. Сымахӕн дӕр бузныг. Айзӕры хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты. Дарддӕр та цы, уымӕн дӕр йӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы студийы. Куыд зӕгъат, афтӕ.